Okay, Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. I'm with Bibi Manpreet Kaur, and in front of you today we'll be doing some creative workout. So for this, we'll be actually adding fun video. So fun video means that you can attract your kids to do some activity along with their teddy bear or any other toy if they have. Okay, so this is for the younger kids. In case they are older, like 10, 12, 15 years, they can do it with their siblings, but make sure that they do not hit each other. Okay, so the exercise include the punches for engaging the upper body for moms, okay, for burning the fat, okay, and then it also includes the leg workout, which is the butt kicks. Okay, Vaigu. So in this, the variation, the complete variation will be engaging our full body. It is very very effective because it's gonna elevate your heart rate. So it is a cardio, it is a HIIT training, high intensity interval training, and then this exercise you need to do about in 1 minute. Okay, you can fix up a timer in your phone. You can do it for 30 seconds or 1 minute as per your endurance by group. And let's start quickly. So how do we do the butt kicks is this, right? So your kick should be hitting your butts, okay, till here, up till here, okay, by group. तो ਇਹਦੇ 'ਚ कुछ ट्रिक नहीं है, it's just simply ਤੁਸੀਂ butt kicks मारने ने, but जो second part है ਜਿਹੜਾ engage ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਨਾ है, that will be punches, the straight punches. You can keep the toy in front of you, some big teddy bear or something like that, or maybe a pillow, okay, and then you can do it. So let me show you how you need to start. You need to start very slowly and then gradually you need to reach up to the speed. Okay, Vaigu? So, and then increase the speed. Because it's a cardio exercise, so like this, you need to do this exercise for 30 to 60 seconds, Vaigu. 2 to 3 sets is sufficient, but make sure you feel the burn, you feel the heart rate elevation. Okay, Vaigu. Okay, Vaigu. Then what ਅਸੀਂ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਸਾਡੀ next exercise, which is around the world knee tucks. Okay, so engaging, hitting the knees with our hands and then changing the side, Vaigu. Okay. Then we need to do it quickly as well. So start slowly, understand the position, and then increase the speed. One knee at a time, but both the hands. Half the way you need to bring up your knee, half the way you need to take down your hands. So like this, Vaigu, you need to complete about 15 to 20 repetition because it is a part of cardio or HIIT training. So I would request do as many repetition as possible, okay, and complete in 2 to 3 sets. Now let me show you the movement again. This will help you for your abs as well, for your arms workout. Keep the elbow soft, keep the knees soft, back nice and straight. Exhale while hitting. Like this you need to do it, Vaigu. Okay, Vaigu, so now our next exercises will be focusing on abs and the glutes. Okay, so abs are your abdominal muscles and glutes are your butt or hip muscles. So for this, Vaigu, the combination of the exercises is we'll be doing the hip thrust on the wall, but keeping it static, we'll be moving and doing the knee tucks. Okay, Vaigu, so let me show you quickly. So the position for the hip thrust is we need to lift our lower back as well as the hips. Okay, Vaigu, and then coming in the hip thrust position. Now we need to do the knee tucks. But in this exercise, make sure your abs and hips are elevated. They are nice and tight.
So like this, Vaiguru, you need to complete about 12 repetition. You can do it on any wall doing the alternate knee tucks. So hitting the abs Vaiguru. So 3 to 4 sets is sufficient as per your capability, as per your endurance. You can start slowly and then complete it Vaiguru. Terrace garden कितना लगता मेरा? ਓਕੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਆਈ ਥਿੰਕ ਜਿਹੜਾ ਡੋਰ ਸੀਗਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਬੈਂਬੂਸ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਨਾ ਹੋ ਪਾਏ ਸੋ ਆਈ ਐਮ ਸ਼ੋਇੰਗ ਯੂ ਅਗੇਨ ਦ ਸੇਮ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਔਨ ਦ ਵਾਲ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੇ ਕਰਨਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ hip thrust position ਲਈ you need to actually take the sahara of your shoulder and then elevate your lower back as well as your hips. Your legs will be bent only. Okay ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਰਿਲੈਕਸ ਕਰਕੇ ਰੱਖੋ ਬਟ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਐਬਸ ਨੇ ਔਰ ਹਿਪ ਹੈ ਉਹ ਸਟੈਟਿਕ ਰਹੇ ਪਲੱਸ ਨਾਈਸ ਐਂਡ ਟਾਈਟ ਓਕੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨਾਓ ਯੂ ਨੀਡ ਟੂ ਡੂ ਦ knee tucks. Alternate knee tucks will be doing. Exhaling while coming here. That means while pushing. Relax. Okay ਵਾਹਿਗੁਰੂ I hope I make it clear now ਤੇ ਤੁਸੀਂ around 10 to 15 repetition ਕਰਨੀਆਂ ਹੀ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ belly fat hit ਹੋਣ ਲੱਗਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸੈੱਟ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ which is not good ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਸੈੱਟ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਨਾ 10-12 repetition ਕਰਨੀਆਂ ਹੀ ਕਰਨੀਆਂ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡਾ ਫੇਲਿਅਰ ਨਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਤੱਕ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇਹ ਲਾਸਟ ਹੈਗਾ repetition ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਹੀ ਕਰਨਾ ਲਾਸਟ 2 ਰਹਿ ਗਏ ਲਾਸਟ 3 ਰਹਿ ਗਏ okay ਵਾਹਿਗੁਰੂ now let's get on to the next exercise which is again the same hip thrust position but we'll be focusing on our inner thighs as well as the abs theek hai वाहिगुरु okay वाहिगुरु so our next exercise again in the hip thrust position so but in this we'll be elevating our hips our lower back and keeping the complete shoulders and the upper back on the ground but we'll be touching the toes only on the wall ठीक है वाहिगुरु ਇਹ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਯੂਜੂਅਲੀ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹਿਪ ਥਰਸਟ ਕੀਤੇ ਨੇ ਜਾਂ ਲਾਸਟ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕੀਤੀ ਉਹ 'ਚ ਸਾਡਾ ਪੂਰਾ ਪੈਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵਾਲ 'ਤੇ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਲਟਰਨੇਟ ਨੀ ਟਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਬਟ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਤੁਸੀਂ ਟੋ ਰੱਖਣੇ ਨੇ ਸਿਰਫ ਅੱਗੇ ਵਾਲਾ ਪੰਜਾ ਜਿਹੜਾ ਪੈਰ ਦਾ ਉਹ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਵਾਲ 'ਤੇ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਆਲਟਰਨੇਟ ਲੈਗ ਨੂੰ ਵਾਈਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇੱਕ ਲੈਗ ਨੂੰ ਠੀਕ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸੋ to make it modified to make it easier for you so we'll be doing the alternate okay vaiguru so the exercise called hip thrust along with the toe touch on the wall in a toe touch position along with the alternate leg wide okay vaiguru so let's start with it quickly so I hope tusi sare hip thrust position samajh chuke ho so this is the hip thrust position now in this you need to elevate your lower back as well as hips now I am actually touching the wall with the toes only now take the one leg wider and the other leg wider make sure कि ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ lower back है और hips है वो tight रहे और ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ वॉल ਤੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸਟicker ਵਗੈਰਾ ਕੁਝ ਵੀ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਐਪਲ ਨੂੰ ਟੱਚ ਕਰਨ ਇੱਕ ਵਾਰੀ orange ਨੂੰ ਟੱਚ ਕਰਨ ਐਂਡ ਮੇਕ ਇਟ ਕ੍ਰੀਏਟਿਵ ਫॉर द ਕਿਡਸ ਬਟ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਹਿਪਸ ਔਰ ਐਬਸ ਟਾਈਟ ਰਹਿਣ ਤਾਂ ਹੀ ਗਲੂਟ ਮਸਲ ਤੇ ਐਬਸ ਮਸਲ ਤੇ ਫਰਕ ਪਏਗਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੀ ਸੌਫਟ ਰਹਿਣਗੀਆਂ सिर्फ टोज नाल जेड़ा है मूवमेंट करनी है रिलैक्स like this vaiguru you need to complete about 10 to 12 repetition for this exercise as well 3 to 4 set description जरूर check करो कुछ difficulty है comment कर सकते हो and do not drink water in between your ab workout
जो बहुत ज़्यादा थ्रस्ट लगे एक अद्धा सिप तुसी पी सकते हो, ठीक है वाहिगुरू। सो that's all for today वाहिगुरू। 4 exercise all together we have done. Now we'll be doing some stretching for the glutes as well as the abs, actually for the entire body. So let's get on to that. For stretching we'll be doing tree pose and then later on we'll be doing the warrior pose. ਤੇ ਮੈਂ ਯੂਜੂਅਲੀ ਆਪਣੀ ਕਿਹੜੀ ਸੰਗਤ 'ਚ ਵੀ ਕਰਵਾਉਂਦੀ ਹਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਅਸੀਂ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਕਿਹੜੀ ਸੰਗਤ, ਤਾਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਜਦੋਂ ਇੰਗੇਜ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਟਰੀ ਪੋਜ਼ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਈਜ਼ੀ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਨਮਸਕਾਰ ਪੋਜੀਸ਼ਨ 'ਚ ਆਉਣਾ ਹੈ। ਯੂ ਨੀਡ ਟੂ ਕਮ ਔਨ ਦ ਵਨ ਲੈਗ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਸਿੰਪਲੀ ਸਟੈਟਿਕ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਕੁਝ ਸੈਕਿੰਡਸ ਵਾਸਤੇ। कोशिश करो कि हथों को स्ट्रेच करो, बॉडी को पूरा स्ट्रेट नाइस एंड स्ट्रेट रखो, स्ट्रेच करो, ठीक है। एंड देन डू इट फ्रॉम द अदर लेग एज वेल, ठीक है भाई। ये बहुत ज़्यादा एजिलिटी एंड्योरेंस वास्ते बहुत ही वधिया है। जितना हो सके कॉन्सेंट्रेट करो। यू कैन डू वाहिगुरू सिमरन अलॉन्ग विद दिस पोजीशन, लाइक इफ यू आर डूइंग इट फॉर 30 सेकेंड, डू वाहिगुरू सिमरन वाहिगुरू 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 वाहिगुरू। इदा करके तुम कर सकते हो। दैन कमिंग ऑन टू द नेक्स्ट स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज विच इज़ वॉरियर पोज। तो वॉरियर पोज बेसिकली लंज का ही पोजीशन है, जिदा असं लंजिस करते हैं साइड लंजिस। तो फस्ट जी अगे वाली लैग है वाहिगुरू वो बेंड रहेगी, तो पिछे वाली स्ट्रेट रहेगी। एंड दैन यू नीड टू स्ट्रेच योर आर्म्स एज वेल, बट एक्चुअल पोजीशंस दिस and then from the other leg as well. Hold it for a few seconds as much as possible, ठीक है। तुसी चाहो तो वॉरियर पोज च इस पास देख सकते हो, तो ये स्ट्रेचिंग है। So this is the right position for the warrior pose. जो शुरू च दिखाया सीगा, that is modified version, easier version। जिन्ना हो सके नो होल्ड करके रखो, अगे में पुश करो अपनी आर्म्स लेग्स नो, ठीक है भाई। पिछे वाले में पिछे पुश करो ताकि पूरी स्ट्रेच हो सके, आर्म्स भी लेग्स। एंड हेयर ऑल्सो इन द सेम पोजीशन। दूसरी लेग नाल भी करना, एक को करके ना थक जाना। So that's all for today वाहिगुरू। I request tip of the day। टिप ऑफ द डे दी अज मैं सोचा ही नहीं, टिप ऑफ द डे असं लिख दूँगी, डिस्क्रिप्शन चेक करो वाहिगुरू। एंड प्लीज़ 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 डू शेयर ऑल द वीडियोज़ इन योर किडी संगत ग्रुप बिटवीन योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। तो बहुत सारे लाइक्स दो सानू, तो प्रमोट करो फिटनेस ड्यूरिंग क्वारंटीन। एंड इन केस यू फेस एनी चैलेंज यू कैन राइट अस बैक। एंड जे तुसी पिछली 10 वीडियोज़ 12 वीडियोज़ नहीं देखिया ने वाहिगुरू, please start doing them because it is very important। fitness is very important at your home। तो तुसी बच्चों को भी तो अपना भी ध्यान रखना है। सिर्फ हेल्दी होने ते डाइट के नाल नहीं फर्क पड़ेगा, यू नीड टू एक्चुअली मूव योर बॉडी एज वेल। and parents can do it। It is the title is mom and me, but obviously dads, grandparents, anyone can do it। These exercises are very easy and I'm simultaneously showing you the modified version as well। तो कोशिश करो कि सारी पिछली 10-12 वीडियोज़ तुसी देखो एंड उन्होंने अपने डे टू डे लाइफ से इंगेज करो। दैट्स ऑल फॉर टुडे वाहिगुरू। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की